Kamusta naman kamo, didik? Ha? Kamusta naman mga dikdik ko ni? Ha? Yung pakaon na kamo merinda kaina ni Joey. Diba po? Diba nagkaon na kamo merinda kaina? Nagkaon na kamo, baliod to na to. Merinda na yun, oy. Anong obrahon ba dayon? Matulog. Ano ba? Drink water? Ah, okay. Drink water. Sige, sige. Drink water? Oo. Ari na, drink water. Drink water. I wanna drink water, mama. Oh, that's it. There you go. Drink water. Na get it. Ow. Ano daw na yaman? Oh, excuse me. Amo na ba? Excuse me. Ang mayo nga pamatasan, dik ha. Bad nang gaturumpuanay kamo da. Sa sunod, diri naman kamo butang, oh. Nan. Okay? Sige na, inom na. Pag matulog.